I know I've been not always honest to you. So many things I've done, so many lies I've told. I want to change, I want to change with you. Let me change, let me change with you. If you want to stay, I will breathe you in. Come along my way, make me feel like a king. If you want to stay, I will breathe you in. Oke guys, assalamualaikum, kembali lagi ke channel AKWN 20. Ya, aing nuju rek liburan ke Pantai Anyer Batu Saung. Ya guys. Oke guys. Apa ya? Oh my god. Wow. Yon. Guys, udah das. Udah dai. Tidak hari tambah kopai. Gimana untuk hari ini liburan? Apa ada kendala apa gimana? Coba kayak hari. Alhamdulillah ya. Tahun baru hari ini ramai sangat ramai di Sabtu minggunya sih. Iya sih. Lain liburan lu pakai takut rumah harga namun ada gendang mau balik mau endah itu mau sakit. Tapi kalau Why are you crying? saya ingatkan ya. Saya ingatkan. Iya, rekebok. Saya ingatkan kalau mau liburan ke Pantai Anyer wajib pakai masker. Nah. Coba lusi. Halo guys. Kenalkan saya San. Ulam Sandrian. Gitu ta wawancara ta. Harus pakai masker, bener gak? Iya, jadi begini. Waktu kemarin kan lu nggak pakai masker ya? Iya. Suruh dipusap. Saya kusap loh di sana. Iya. Sambil ini. Iya. Kenapa nggak dicolek itu kayaknya? Dapat. Jadi seolah-olah kita secara fisik itu kayak gitu. Kekuatan imajinasi dari watak kita, seksual kita, Jadi suatu saat mewakili mengamalkan partisipasi seseorang untuk mendapatkan sebuah kenikmatan. Ya. Semua hak asasi manusia itu tergantung dari kita. Udah serius deh begitu. Ya cukup segitu aja dari kami. Intinya kalau nggak pakai masker kesininya antarnya cenderung sih. Ya nggak boleh. Nggak boleh juga itu. Ya. You have one shot on stage, what you got to play? Generic drops for days, still the people rage. Am I not insane? Can you stop and explain why these drops are so lame? Is money buying you fame? I'm fucking on, I'm killing it with this song. You haters can sing along or go back where you belong. Yeah, there's nothing wrong with giving up, moving on. Cause I took your girl to prom, she can't help but sing this song. Till the roof comes off, till the lights go out, till my legs give out. Can't shut my mouth till the smoke clears out. And my high harass, I'ma rip this shit till my bones collapse. Till the roof comes off, till the lights go out, till my legs give out. Can't shut my mouth till the smoke clears out. And my high harass. Oke guys, semua guys, ini masalah ekonomi ya. Di pantai Ada orang ucap Oke guys, liburan hari ini sudah cukup. bola gini deh. Balik. Betul. Balik.